Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Шаиррин эпосдин еке мярекатдиз талукь тир къе чна инал элкъвей стол тешкилнава. Чи столдихъ эрчӀи патай Куьредин хабарар газетдин редактордин заместитель, шаир Абидин Камилов атанва ва экономикадин рекьяй башвал ийизвай шаир ва писатель Хазран Кьасумов атанва. Квез кьведазни хвашкалди, фадлай чун инал кӀватӀ хьанвачир, и коронавирус себебди изоляция хьанва, но анал кар алач, чна чи кӀвалах гьина аватӀани ийизвайбурукай я. Гьуьрметлу ватанэгьлияр, алай йисуз чи лезги халкьдин эпосдин кьил, герой, игит Шарвилидин кьилиз мярекат 21 лагьай сеферда кьиле тухудай меслятар авунва. И кар паталди Шарвилидин эпосдин оргкомитетдин кьиле Имам Яралиева аваз ва гьабурун чпин заседанидални къарарни къачунва, им чна гьар йисуз кьиле тухузвай формада кьиле тухуда, алай йисуз иллаки ам гурлудакай тухун буржарикай я, вучиз лагьайтӀа Шарвилидин къамат, Шарвили вич игитвал анжах са лезгийрилай асилли туш, гьада и Кавказдин дережада ава. Маса алимрини, Халил Халилован лагьанва хьи, аферин лезгийрихъ ихьтин шей хьайидай куьн лагьайтӀа, эпосар лап тӀимил халкьарихъ авайди я, гьа са вахтунда и Кавказда лезгийрихъ эпосдин хьунухь гьам тестикьарун, гьелбетда, ана еке тир зегьмет чӀугуна рагьметлу Забит Ризванова ва Байрам Селимова ва адан гада Ризван Ризванова авуна перевод. Адалайни къецелай чи машгьур лезгийрин философ, гьаяндар кас, алимри ганва адаз еке тир къимет, ада лугьун авунва хьи, игитдин гьакъиндай Гьайдагъаева еке тир статья къалурнава ва гьадан бинелувал къалурнава и кардал. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава лагьайтӀа, зун сифтегьан гьа вакъиа кьиле фидай вахтунда заз хабар агакьарна, Сажидин муаллим, вун экъечӀда шиир гваз. И кӀвалах, гьелбетда, заз еке тир шадвал я, за гьа вакъиади заз гаф гайила, за гьанал ихьтин гафар лагьана. Зун еке бахт авай инсанрикай сад я. И кар тестикьарун паталди завай анжах са вакъиадикай рахайтӀа жеда. И бахтлу вакъиа 2000 лагьай йисуз сифте сефер яз ихтилат лезги халкьдин къагьриман хва Шарвилидин эпосдин талукьарнавай мярекат кьиле тухудайла, оргкомитетдин председатель Имам Музамудинович Яралиева гьа и мярекатдал экъечӀна жуван шиир кӀелиз теклиф авун, идалай заз еке тир бахтлувал жагъанач лагьана за. Эй, лезгияр, гун за квез са муштулух лагьана, ада шиир кӀелна. Гьелбетда, гьадалай гуьгъуьниз гьар йисуз кьиле физвай и еке мярекатда чи Куьредин ярар тешкилатдин иштиракчийри гзаф зегьмет чӀугуна ва абуру гьа и вакъиадал неинки са Шарвилидин мярекатдиз фена мишреб гъана. Абуру гьар йисуз и Шарвилидин мярекат жедалди гьам пропаганда авунин карда, газетда хабардар гун паталди, Куьредин ярар адан комитетдин кьилди брошюраяр акъудун, гьа Шарвилидиз талукьарнавай ихьтин шейэр арадал акъатун, им зарафатдин кӀвалах туш, чна чал тапшурмишнавай и жавабдар везифа намусдалди кьиле тухвана. ГьакӀ хьайила гьана иштирак авурбурукай, кьилин жергейра авайбурукай сад Абидин Камилов, шаир ва редакциядин, газетдин редактордин заместитель яз, ада еке кӀвалахар тухвана ва тухун хъийизва, эгер чна ваз гаф гузва. Чухсагъул, Сажидин муаллим, гьакъикъатдани къагьриманвилин эпос Шарвили майдандиз акъатна, лезги халкьдин руьгь хкажна карди, гьар йисуз чи райондин векилри гьана кьилин пай гьабур тир. Аслу гьисабдалди чи райондин делегация гьана гурлу ийизвай тир Шарвилидин мярекат. Гьайиф хьи, алай йисуз коронавирусдин тӀугъвал, яни тӀуьгъуьн гьам акъатна, зегьримар хьайиди чаз мумкинвал ганач, хьанач. Гьар йисан июндин эхиримжи киш юкъуз тухун меслят хьанвай тир, алай йисузни, амма чавай кьиле тухуз жезвач. ГьакӀ хьайила чна гьам рикӀел хкана кӀанда, ам хьайитӀани, четин ятӀани. Чухсагъул на алатай Архидбай КТВ-дин Шарвилидин мярекат къалурна, лап хъсандиз яб акална, за килигна, руьгь таъмин хьана. Гьелбетда, кьве гаф гила рахун тавуна жеда. Шарвили эпосдикай, гьелбетда, инал Сажидин муаллимди лагьайвал, гзаф кхьинарни хьана, гзаф инсанри гьадакай сегьнедани эцигна, чи лезги театрдани, гьадакай музыкальный аман кхьена, Гьуьсейнов, опера, вот. И вичи кьацӀа гьатна, халкьди кьабулна. Гьелбетда, Шарвили эпосдикай сифте яз кхьейибурукай сад чи рагьметлу зурба шаир, писатель ва драматург Ибрагьим Гьуьсейнов, алатай асирдин 70 лагьай йисара сифте яз гьада поэма кхьена Шарвили, гьам урус чӀалалдини акъудна. Гьелбетда, еке вакъиа хьана. Гьа са вахтунда, гзаф вахтара чна гьа сифте кам къачур, сифте кьил кутур инсанар фикирдай акъатда, уьмуьрда амач лугьуз. Аллагьди гьадаз женнетар кьисмет авурай, амма гзаф ихьтин руьгь гузвай кас тир чи милли эдебиятдин, чи тарихдин чӀалахъ. Шарвилидин эпосдикай, гьелбетда, рахунар самбар хьана, виликдайни тарихда гьахьтин эсер арадал гъун им зарафатдин кӀвалах туш, гьелбетда, эпос. Инал къейд авурвал, эпосдиз къимет гайи инсанар ава гьам сифтедай. Инал заз са кьве фикирдиз гъиз кӀанзава хьи, Агьед Агъаеван, чи зурба философ, чи халкьдин гележегдихъ рикӀ гузвай кас тир, рагьмет вичиз. Шарвили эпос им надир жуьредин эсер я. Халкьдин художественный къанажагъда Шарвили дири цӀицӀи тирдакай, ам гьамиша гьа гьихьтинди яз амукьна ийидайдакай за сувариз гьазурвал аквазвай лап гьа сифтедин девирда са шумудра лагьайди кхьин авурди я. Гьа и кардай руьгьдин игитвилин эпосдай гьакъикъи игитдихъ ихьтин арачивал аваз еримишун аквазва. Гьа и рекье гьиссер ахлакьдин жигьетдай михьи ва эдеблу жезва. 1939 лагьай йисан августдин, сентябрдин бедбахтвилин йикъара халкьдин ян тагур руьгьдин гъалибвал акьван гужлудаказ ачух хьун дуьшуьшдин кар туш эхир. Гьа икӀ игитвилин эпосни гьакъикъи игитвал зигьиндин къуватдалди алакъалу ийиз жезва. Гьакъикъи игитвиликай рахайтӀа, адаз уьмуьрда гьамиша чка жагъизвайди я. Ингье гьаниз килигна халкьдин руьгьдинни медениятдин ирсиникай алай аямда тербиядин кӀвалахда менфят къачун чарасуз я. Шарвили эпосдин, инал лагьайвал, Ризван Ризванова, рагьметлу Забит Ризванован гадади, писатель, таржумачи, гьада урус чӀалай таржума авуна, вири маса халкьаризни чи эпосдихъ галаз мукьвал танишдай мумкинвал хьана, им еке кӀвалах я. Кабардино-Балкарский газетдиз акъатнава, амма маса халкьарин ишлемишзава, уже виридаз раиж хьана и кӀвалах. Ризванова кхьизва: Шарвили халкьди вичи-вичиз ва къвезвай несилриз хкажнавай садрани пуч тежедай гуьмбет я. Четин чӀавуз халкь хуьзвайди, суварин суфра абурлу ийизвай дуст, женгинин майдандал душман барбатӀдай яракь, ислягь зегьметда галатун течир гъилер. Шарвили жегьилрин машгьурвал, рушарин такабурвал, бубайрин кар давамарун ва дидейрин даях я. Гьелбетда, чи эпосдикай маса халкьарини гзаф кхьинар авунва. Сифтедай гьабур гьатта чӀалахъ тежез хьана жедай туш. Еке халкьарихъ жезвай, зурба тарих авай халкьарихъ, дуьнья 13 халкьдихъ авайди эпосар. Гьа жергедай лезгийрихъ гьахьтин игитвилин эпос хьун им зурба кӀвалах я, са шакни авачиз. Чна и кардал гьар са чӀавуз дамахна кӀанда. Шарвили эпосдин темадай квез чизва чӀалан конференциядални ишлемишна гьадан, яратмишна Шарвили эпосдай, гьадахъ галаз алакъалу яз. Яни ам чахъ галаз инлай кьулухъни яшамиш жедайдал са шакни авач. Шарвили эпосдикай, гьелбетда, яратмишзавай инсанар яз чна кхьинар гзаф авунва, инлай кьулухъни хъийида чи акьалтзавай несил ватанпересвилин руьгьдал тербиямишун карда Шарвили эпос чешне хьана кӀанда, гьар садан столдал хьана кӀанда. Жуван рахунар гила са шиирдалди. Шиир чна гьарда эхирда кӀелда. Заз икӀ лугьуз кӀанзава ман. Гьелбетда, чиляй акъатзавай булах са шумудни са къатар къванерар акьазва, ятӀани виналди экъечӀна, вич дуьньядал алай чӀал, вичивай жедай яд инсандин чарасуз затӀ гьикӀ агакьарзаватӀа, четин жезвайди я. Кьвед лагьайди, инал куьне лагьай фикир ава. Хьайидини, тахьайдини, инал чи кьурай авай игит стхади гьикӀ чан ганайтӀа акуна, гьикьван зегьметар чӀугуна гьадаз геройвал гун паталди. Эгер ам лайихлу тушир, гила вучиз гана? Ам лайихлу тирла, вучиз икьван арзар, ферзер туна? Гьа и Шарвилидикай рахадайлани, лугьудайбур ава, даже гьана са хейлинбуру чпиз ана маса гафар лагьайтӀани, премияни къачуна ацукьнава аксибуру. Адакай зун рахазвач, за лугьузвайди, гьелбетда, къванци гададикай рахазва чун, КьецӀи Тимур атай вахтунда ада яд алай чка къалур тавурла, гапурди ядайла, къванциз элкъвенва. Им гьелбетда хьайи кӀвалах я. Адакай къван хьаначтӀани, гьам къванциз элкъуьн, ада лугьузва хьи, гьа факт арадал атайди. Вучиз ам маса халкьдихъ авач? Значит, гьахьтин дуьшуьш хьана. Гьардаз вичин буба аждагьа хьиз аквадалда ма чаз, чи вилерай. ГьакӀ хьайила заз лугьуз кӀанзавай гаф ам я хьи, гьар са хъсан кӀвалах, гьар са игитвал, гьам тестикьарун паталди кьве рикӀин жедайбур, аксибур гзаф жедайди я. Ну, ятӀани гьахъ дуьздал акъатда, риб шишалда гьикьван чуьнуьхайтӀа, цлай кьил гудалайвал, гьакӀ хьайила и Шарвилини, им зарафат кӀвалах туш. Чи кьилин винизвал я, чи артухвал я. Бес жуван на ви буба фронтда инвалидиз хтана, на дамахзава адал. Ида ватан хуьнин карда чандилай гъил къачуна фена лагьана. ГьакӀ хьайила, Хазран стха, куьнени и прессада гзаф зегьметар чӀугвазвайди аквазва, ну, куьне куь къелем жуьреба-жуьре хилерай ахтармишзава, кьилин месэла ви, как курди журналист ятӀани, вун вири чкайрихъ агакьзава. ГьакӀ хьайила и Шарвилидихъ галаз вунни алакъалу я, чна ваз гаф гузва. Чухсагъул, Сажидин муаллим. Гьакъикъатдани, инал куьне лагьайвал, чун вири гьазур хьанвай тир и киш юкъуз, къадим Ахцегьрисвена и Шарвили сувар нубатдин сеферда къейд ийиз. Вучиз садани гуьзлемиш тавур и коронавирусдин тӀегъуьнди чун ихьтин къалгъанва. Лугьун хьи, и Шарвили сувар Ахцегь тухунихъ еке тир метлеб ава. Чаз ана сифтела куьне шагьидаяр аквазва хьи, неинки чи Дагъустандин, Россиядин субъектра, гьакӀ къецепатан уьлквейрайни гзаф кьадар инсанар хквезва иниз, неинки лезгияр, гьакӀ маса миллетдин векиларни. Яни и сувари чи халкьдик кутазва, ватанпересвилин гьиссер кутазва, иллаки акьалтзавай несилдик. И сувари халкьар агудзава, садзава. Чаз ана чин тийидай ксар ятӀа Москвада, Питерда, патарилай хтай чи лезги халкьдин векилар ава, алимар, шаирар я, спортсменар я, гьабурухъ чун таниш хьана хьайиди. Ну, цӀини чи фикир тир фена гьана иштирак авун. Гьадакай чаз чи кӀелзавайбуруз хабар авун газетдай, чи Кьасумхуьруьн телевидениедай, гьайиф хьи, чалай и кӀвалах алакьнач. ЯтӀани Шарвили сувар, гьакӀ Шарвили чи къагьриман хва чна садрани рикӀелай ракъурзавай туш. Инал Абидин Камилова лагьайвал, накь къалурай передачадини за са шумуд касдивай ван хьана жен, чаз хьайи мярекат чи къалур хъувуна, гьада инсанрин гуьгьуьл хкаж хъувуна, ачухар хъувунва. И Кьасумхуьруьн телевидениедихъ галаз, и сайтдихъ галаз чна чи райондин Куьредин хабарар газетдани и Шарвилидин месэла, тема акъвазарай туш. Са шумуд макъала ганва, ни къе акъатай газетдани чи Шарвили чаз гьамиша герек я лагьана гегьенш макъала ганва. Гьа макъала гьазурдай чна менфят къачунва ктабрай акъатай материалрикай, газетрикай, шаиррин, литературадин эсеррикай. ГьакӀ хьана Шарвили чи рикӀел алайди я, ам рикӀелай са чӀехи вахтундани фидай туш. Гзафбуру лугьузва хьи, Шарвили хьайи кас ятӀа лагьана. Амма вирида чизва хьанвай кас я, тахьай касдикай ихьтин халкьдин сивин яратмишунар арадал къведай туш, шаирри, писателри, алимри гьакьван материал кӀватӀдай туш, гьам халкьдиз гьахьтин сейли багьани жедай туш. ГьакӀ хьана Шарвили хьайи кас я, авай кас я. Шарвилидин девирар алатна фенва, ятӀани гьанлай гуьгъуьнизни чи лезги халкьдин арада, кьилди къачуртӀа чи райондин къеняйни Шарвили хьтин кьегьалар гзаф акъатнавайди. Шарвили хьун патахъай атӀа эсер авайвал, гапурдалди дагълар падун чарасуз туш, лазимвал авач. Шарвили хьун патахъай илимда, спортда, кӀвалахдани еке тир агалкьунар къазанмишун, гьа дережадиз хкажун гьамани Шарвили лагьай гаф я. Ина цӀи чна къейд авуна Гъалибвилин 75 йис. Бес дяведиз фена ватан хвейи, чаз и азадвал гайи ксар, дяведа телеф хьайибур, хтана гьана гуьгъуьна рагьметдиз фейибур, бес ибурни шарвилияр тушни, гьа ибурни шарвилияр я. Дяведилай гуьгъуьниз чи гзаф кьадар инсанар зегьметди чӀугуна гьукуматдин наградайриз лайихлу хьана, социализмдин зегьметдин игит лагьай тӀварцӀиз лайихлу хьана. Ибурни шарвилияр я. Илимда, спортда чаз гьихьтин къагьриман рухваяр ава и чи районда, чи гъвечӀи тир и Лезгистан район вири дуьньяда машгьурнавай ксар ава чаз. ГьакӀ и шаирар, писателарни. Бес 20 лагьай асирдин Гомер тӀвар гун къе Максим Горькийди СтӀал Сулейманаз, имани СтӀал Шарвилидин дережа я. Чаз ина чи гьуьрметлу Имам Музамудинович, гьихьтин четинвилер адал азатда чаз чизва. Са четинвилерин дурумда гана гьада и Шарвили сувар арадал гъана, тешкилна. Кьиле акъвазна, оргкомитетдин кьиле аваз вуч. 20 лагьай сеферда ам тухванва. Гьа имани язва чи алай аямдин, чи халкьдин Шарвили. Къе чаз аквазва хьи, чи Сулейман-Стальский районда цуьк ахъайзаватӀа, икӀ абад жезватӀа, социальный, экономикадин рекьерай, зун Эминхуьряйни кӀвалахал къведайла, гьар юкъуз мягьтел жезвайди я. Ийизвай кӀвалахар акуртӀа, Алибек Фатахова лагьана, эцигзава, эцигзава, куьгьнеди чукӀур хъийиз эцигзавани, ин куьгьнебурни чукӀур хъийиз эциг хъийизва. Авачир шейэр гъана цӀийиз эциг хъийизва. Вири и кӀвалахар тешкилзавайди, и кӀвалахрихъ къуьн кутазвайди чи гьуьрметлу Нариман Шамсудинович я. Яни ихьтин Шарвилияр чахъ гзаф ава. Зун инанмиш я хьи, ихьтин кьегьалар чи лезги халкьдин арада, чи райондани мадни акъат хъийидайди. Заз инал и Шарвилидин рехъ давамарзавай кьегьалрикай рахадайла, чи гьуьрметлу шаир, адаз, гьайиф хьи, лайихлу тӀварар чи гзаф инсанриз гузвач. Ибрагьим Гьуьсейнов, и кас халкьдин шаир тӀвар ганвачтӀани, им халкьдин шаир фадлай тир. И касди инал куьне лагьай Байрам Селимовахъ галаз, Ризван Ризвановахъ, Забит Ризвановахъ галаз Ибрагьим Гьуьсейновани еке зегьмет чӀугунвайди я Шарвилидин ирс кӀватӀ хъувун патахъай. Куь ихтиярдалди за са шиир кӀелда гьада, амма ктабда гьатнава, Ибрагьим Гьуьсейнова кхьенвай шиир я, Шарвилидин веси лагьана, Вири мярекатрал кӀелзавай чи. 1974 лагьай йисуз акъатнавай ктаб Махачкъалада Къагьриманвилин манияр лагьана. Гьа ктабда гьатнава и Ибрагьим Гьуьсейнова кхьенвай Шарвилидин веси. Ида килиг вуч кхьизватӀа. Зи чил, зи халкь са чӀавузни пайи-паяр жемир куьн, я йифизни, я юкъузни чара хьунал къвемир куьн. Куьре, Къуба, Ахцегь, Рутул, ЦӀахур, Агъул, Хинелуг, Табасаран, Удин са къул, са суфра я, я са муг. Куьн лекьер я, са муг чӀехи ийизвай кьван эгер куьн, тахьайтӀа са рекье вири жеда ажуз нуькӀвер хьиз. КӀуф яда квез, гатада куьн, ийир-тийир квахьда куь, акӀида пис кьарада куьн, рикӀе рекӀиз гьахьда куь. Куьн санал хьухь сада-садаз, гьуьрмет ая, хатур хуьх, хийир-шийир арада аваз лезги чилин абур хуьх. Лезги чил куьн патал фу яд, гьам алукӀдай партал я, лезги чил им куь кьуьд гад, куь къанажагъ, кефал я. Масадбуруз агъавилер ийимир, квез агъавал ийиз тамир, хуьх гьар сефер инсанвилин багьавал. Чил чи кӀвалер, лезги цавар, къавар я чи кӀвалерин, куьтягь жезва хьи зи гьунар, къуват физва гъилерин. Зи чил, зи халкь, куьн мус кӀеве гьатайтӀани атана, акъвазна зи сурун хиве, гьарай пудра лагьана: Шарвили, Шарвили, Шарвили. Женг чӀугва зун хкведа, куьмекда квез. Гафарал и Шарвили акъваз жеда. РикӀ кӀвалахур ватан патал къудгъун тежез лал хьана, квез кӀандай халкьдин шадвал, вилерни акьал хьана. Им Ибрагьим Гьуьсейн, 1973 лагьай йисуз. 73 лагьай йисуз. И шиир хейлин шаирри ругунва, дуьгуь гьикӀ акъатдатӀа, гьа и гафар гзафбуруз тикрарна. Ну, 73 лагьай йисуз, зи рикӀел алама, 70 лагьай йисуз, рагьметлу Мехтиев редактор яз, таниш инсан яз, ина чи райком хьайиди яз, зун лезги я лагьана за кхьей шиир, ам лагьана, национал, ам лагьана гайи туш. Миллетчивал. Миллетчивилин. И девирда кичӀе тахьана и шиирда гъун Ибрагьим Гьуьсейнов. Гзаф зурба, гьам Шарвилидин ам къамат я гьада къалурнава. Гила заз лугьуз кӀанзавай гаф ам я. Къе садра Расул Гамзатоваз лагьаналда, бес чна Америкада долой регент лугьуда, квевай долой флан кас лугьуз жедан. Я тоже могу сказать долой регент, потому что он заслуживает этого, лагьана чи гьукуматди лагьайвал. Къенин девирда Шарвилидикай лап и гъвечӀи аялдилай башламишна верда, ну, тӀа 70 лагьай йисара гьадакай са цӀар кьванни кхьин турбур авазва, къе яз кӀурди зурба, адакай чун рахадач, гьакӀ хьайила кьейибуруз рагьмет хьуй, абурун тӀварар чи халкьдин рикӀера амазма. Абидин стха, кӀела кван куь шиирни. Шиирар Шарвили мярекатдиз чна са шумуд кхьейди я, абурукай сад кӀелиз кӀанзава чна. 15 лагьай йисуз акъудай, 2015 лагьай йисуз акъудай Шарвилидин мярекатдихъ алакъалу Куьредин ярар ктабда гьатнава. Шарвилидин вичин шикилдалаз, балкӀандалаз. Шарвилидин суварик. Халкьдин рекье чанар гайи игитар асиррилай мад майдандиз акъатда. Чи кьегьал хва Шарвилидин багьа тӀвар миллиард яз хайи халкьдив ахкатна. 2000 йис рекьин мензил атӀана, чи Шарвили чаз къуллугъиз хтанва, къенин юкъуз чун авай гьал кьатӀана, лезги халкьар сад хъийиз ам атанва. Эхь, ви тӀварцӀел Ахцегьиз, ви суварик, лезги халкьар уьлкведин гьар пипӀерай кӀватӀ хьанва къе дагъдин лекьрен луварик, экечӀдайвал шарагар хьиз эверай. Ви тӀварцӀелди къадим Ахцегь шегьердиз къвезва халкьар, кьве вар, КцӀар, пак лугьудай, КӀелед хивез хкаж жезва эвериз, ви тӀвар кьуна дердер аваз лугьудай. Лезги чилин кьулан тар яз сергьятдиз элкъвенвай къе Самур вацӀу шадвиляй, лепейривди кап язава жемятдиз, дамахзава къе халкьарин садвилел. КӀелед хивяй Шарвилидиз эвериз, Куьре Абид, Види лагь, вуч къелет я, Пуд сеферда Шарвили тӀвар эзбериз, шаксуз тӀвар кьун еке бахт ва къимет я. ЧӀалар кхьихь, цӀарар кхьихь, чӀалар кхьихь, киш жемир, хайи халкьдин белед хьухь вун, Абидин, бязибур хьиз карсуз хкиш жемир, Шарвилидин эвлед хьухь вун, Абидин. Аферин. 20 лагьай йисуз, 2000 лагьай йисуз, саки 21 йисан вилик, за гьанал сифте кӀелай шиир куь фикирдиз гъида. Гьелбетда, им лезги халкь патал еке тир муштулух тир. Эй, лезгияр, гуз за квез са муштулух, къухмаз кӀунтӀал цӀай куькӀуьрна хабардин. Иви къугъваз чилин гьар са дамардин, Шарвилидин шив хтанва чамардин, Куьре Мелик, Давуд Гьажи, Ярагъви, Етим Эмин, Сулейман чи чирагъви, и дуьньядиз чукӀурай суракьви. Эй, лезгияр, гуз за квез са муштулух, къухмаз кӀунтӀал Шарвилидин шив ала, Дагъустандин шад манийрин къив ала, Шагь Шалбуздал цӀаяр цӀран тир жив ала, душманар кьаз вацӀуз вегьей шеледал, ван ватан азад авур гуьрзедал, гуьрзедал, пайдах хкаж кӀелез хиве къеледин. Эй, лезгияр, гуз за квез са муштулух, дегиш жезва женгер чӀугуз девирар, дегиш жезва пачагьрини ивирар, артух жезва Шарвилидин ивирар, амма са халкь часпарала чаравал, акун тушни негьрин уьзуькъаравал, чи вил алай чан Шарвили паравал. Им заз лугьуз кӀанзава хьи, гьуьрметлу стхаяр, Шарвили чи вирида дамах я, чна и чи Шарвилидиз талукьарнавай мярекат и вад хьун, пуд сеферда Шарвилидиз эвердан чна. Гьакьван чӀавалди и къухмаз кӀунтӀакай рахазва, гьам гьадакай кьве гаф лагьана. Ан проектно-сметада, амма документация. Къухмаз кӀунтӀ, им ватӀа девирдилай инихъ, Албаниядин девирдилай инихъ тӀвар-ван авай чка я. Адан патарвай ахьтин къизилар, вилилар жагъана, адакай рахадач. Гьа са вахтунда еке тир фикир гузвай тир Къухмаз кӀунтӀал гьа памятник эцигунин себеб къарагъарна. Гьелбетда, гьанал гьазурнавай скульптурный изображение, дакӀанбуру гана пулар, Каспийскдин са ватӀа рекьел эцигнава. Имни, гьелбетда, имни чи вилик физвай арабадин чархар алай чӀудайбур я. Ну, ятӀани умудлу я, са чӀавузни умуд рекьидай туш. Гьанал са пака са йисалай, 10 йисалайни гьанал Шарвилидин мярекат, памятник жедайдак зи умуд ква. Жеда. ГьакӀ хьайила чна сят кьвед-пуд лагьана, Шарвили, Шарвили, Шарвили! Гьуьрметлу стхаяр, къе чна Шарвилидин мярекатдиз талукьарнавай передача акьалтӀарна, яб акална ва инал атунай квез чухсагъул, аферин.